Hola amigos de YouTube, voy a vacilar a una amiga con la canción de Soy Luna sobre ruedas. Dice que le vamos a poner, sé que en este lugar todo puede pasar. Vamos a ver qué dice. Aunque no sé, porque dice que la última es a las 12:41. Hace un minuto se desconectó. Vamos a ver qué está leyendo. Dice, sé que en ese lugar todo puede pasar. Dice, salto, giro y encuentro mi libertad. Entonces, vamos a ver, vamos a esperar a ella, ¿verdad? Primero hay que esperarle con esto. ¿Qué? Yo sabía que iba a decir eso. Todo puede pasar, ¿verdad? Salto. Giro. Y encuentro mi libertad. Salto y giro y encuentro mi libertad. Tan intenso este amor, siento. Tan intenso este amor, siente mi corazón. Con el viento iremos más allá. Dice. Bueno, la verdad es que me voy a brincar ese pedazo porque dice tan intenso ese amor y no. Ella se va a encuentro mi libertad, tan intenso este amor, siente mi corazón, con el viento iremos más allá. Vente lleva. Se fue. Ven te llevaré. Ven te llevaré. Dice a tu lado. Iré sobre ruedas. Voy, vas, giro, vienes, de la mano tú me tienes, giras, vienes, voy, vas, volverás a empezar. Yo le iba a mandar, ¿cómo no te entiendo? Digamos, es que intenso está mal y no sé qué, entonces no quiero que también ella se enoje conmigo. Entonces iré sobre ruedas, dice. Voy. Te equivocaste, soy María. Voy, vas. Volveremos a empezar. Voy, vas, volveremos a... ¿Cómo no te entiendo? Te equivocaste. Soy María. Sí, ella se llama María José. Me quiero vacilar. Aquí contesta la loca y está. Vamos a brincarnos las que dicen amor, ¿verdad?
¿Qué? Giras, vienes. Giras, vienes, voy y vas. Giras, vienes, voy, vas. Volveremos a empezar. Otra vez empezar, ¿verdad? Ella está loca. Dime qué es mejor. Vienes de la mano, tú me tienes, giras, vienes, voy, vas, volveremos a empezar. Sobre ruedas me vas a encontrar, sobre ruedas. Pobre. Ya casi terminamos la broma porque pobre. Sobre ruedas. Sobre ruedas me vas a encontrar, dice. Sobre ruedas mi felicidad. Sobre ruedas mi felicidad, con el viento en la cara soñando. Y que así como, what? ¿Qué? Ve a patinar. Ve a patinar si sobre ruedas es tu felicidad. María es una broma. María, una broma. Debe de quedarse como quads. Ya. Saluda a por favor denle manita arriba. Muy divertido estuvo.